Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Yang terhormat Bapak Camat Baranti, yang kami hormati Bapak anggota dewan yang sempat hadir pada malam ini, yang kami hormati Bapak Danramil, Bapak Babinsa, dan yang kami hormati tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pendidik, ya, serta hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Pada kesempatan ini, tasukkuru maraja ri Puang Allah Ta'ala na karena pammasena, nappitotorosiki siruntu-runtu lalenna iya wenni mabbarakkae, walaupun sedikit kita menunggu. Mammagi-magi assiruntu-runtuketta, deppu-deppungetta iya wenniwe papole barakka. Nasaba to engkana peringatiwi maulidna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkotoro pemeng salawa nennia passalama masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan selawat kita semua, insya Allah kita mendapatkan syafaatnya di akhirat kelak, insya Allah. Saya sering sampaikan ceritanya gurutta terkait dengan maulid. Makkeda riolo, engka raja riolo, iyaro rajaero nakiddangi nyareng anakna. Wettunna nakiddang nyareng anakna, sampai anakna ero rajae matei. Begitu saking marahnya, diperintahkan seluruh algojonya ini cari siapa yang punya kuda. Lo musappareng ero punnai nyareng, meloka naseng passerangi watakkalena siba nyawana. Walhasil iruntu punnai nyareng, makkeda makkukkuewe nobbiki rajae. Idi naseng punna nyareng kiddangi anakna rajae. Kede iye. Laoki naseng mangolo. Yang punya kuda ini sebelum berangkat, tettongi cinampe okko yolona babanna. Aga napagau, cengai lo riase makkeda, "E Puang, iyako tapassalama mokka lisu lo ri bolaku, lisuka massalawa okko Nabitta." Nappa cuku lo riawa makkeda, "E Puang, ko tapassalama mokka lisu lo ri bolaku, lisuka mammaulukengngi ale malebbina Nabitta." Begitu selesai dibaca, dia berangkat. Ternyata lettu yokko yolo bolana rajae, sipongenna nange rajae nitai nange punnai nyarangnge, tuli manyameng nasedding, samanna capu-capu atinna ko Puang Allah Ta'ala. Pada akhirnya kemarahannya itu menghilang. Sampai herang ero rajae makkeda, "Yolo mbo, aga je naseng baca-baca lo bolaku." Kede deto gaga posedding baca-baca nasedding, engka padda mubaca muloi. Na iya ko kere-kerekku naseng nange ro, dena je melo ka mita kitu, melo mampuno ki naseng. Tapi naseng makkukkuewe samanna manyameng usedding. Podangnga naseng aga mpagau. Jawaban yang punya kuda, makkeda, "Iya naseng pottukku melo jokka nange lo mai, tettonga naseng ri lolona babangnge, mengellauka ri Puang Allah Ta'ala, makkeda, 'E Puang, iyakko tapassalama mokka lisu lo ri bolaku, lisuka massalawa. Yang kedua naseng ko tapassalama mokka lisu palettu bolaku, lisuka mammaulukengngi Nabitta.'" Apa jawabannya sang raja? Makkeda, "Iya makkukkuewe nomoro siddi de najaji ko mbo launo. Manyameng musedding angkata siruntu, mala naseng mario ka napasiruntuki Puang Allah Ta'ala. Yang kedua naseng engka rencanata melo mammaulukengngi Nabitta, sininna ongkoso'na iya maneng pa naseng missengngi rajae." Maka kita mengambil kesimpulan, makkeda iya to engkae napamegai salawatna, insya Allah yang kedua engkai peringatiwi maulidna Nabitta, fa insya Allah dua nalolongeng. Nomoro siddi, ilamperi umuru'na ko Puang Allah Ta'ala. Buttina de najaji yuno. Yang kedua, isageniangi dalle'na, magai, nasaba engkai rajae misseng maneng iyaro danana, agi-agi naseng membutuhkan, iya maneng pa naseng missengngi untuk peringati maulidna Nabitta. Ini kan luar biasa. Kira-kira menjadi pertanyaan di mana? Kira-kira iyaro idi yulle matoga lo kira-kira ero, karena kita perayakan, peringati Maulid seperti ini. Pak, insya Allah. Iya. Nah, kayak gini mau kira-kira nawedding lolongeng. Nomor sidi. Yako engkaki massidekkangi dengan ikhlas. Iya. Kita sedekah, pabbere tello taro, palassi-palassi, yang penting ikhlas ki, bettuanna ikhlas, iya ko tu ko ikhlas, tahu iya ko purni ya bareng aja na tu dimutangngai. Mega tau ita tu dicece nuna. Wareki gambara kira-kira makossara iwe, gambaranna tu ko ikhlas, tawe pade ko tu jambang. Itu kere ko tu jambang, bettuanna yallai maneng, ala maneng itu dewi tako. Sudah ikhlas, insya Allah. Itu kapan niat kita memberi dengan ikhlas, naterima madecengi Puang Allah Ta'ala, nasellaiwi, "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Siapa yang mengadakan satu kebaikan, diganti pasti oleh Allah 10. 10 passelena. Iya ko siddi bura nilainya 100.000, contoh ye. Ko siddi bura nilainya 100 sebbu, de nawedding mateki ko de talolongi passelena 1 juta. Iya ko de mabbelle Puang Allah Ta'ala, na iya Puang Allah Ta'ala de nakana kainreng kekuatanna. De nakana belle Puang Allah Ta'ala. Maka de nigi-nigi pakengka seddi deceng, insya Allah diganti 10 kebaikan. Nah, sampai-sampai ada seorang wali, begitu sakitnya dengan ayat Allah, saking yakinnya dengan ayat Allah, engka tamunna dua, takappo Rabi'atul Adawiyah. Wettunna natudang napaennakangi roti dua. Iyaro tamue ro dua, sibici-bici ni makkeda, "Tacciddi ta roti, dua wiwi ta roti." Tidak lama kemudian tappa engka mana tamu lebbi pi liwasenna. We, Rabi'ah, siangngesso ni kasi de wanre. Iyaro Rabi'ah kasi spontan toi tappa naliang iro roti siddi nalengi ro to menre. Makkeda tamue la tassipolo tamani, nabbareang sia siddi. Padahal ero Rabi'atul Adawiyah keyakinan iya ko abbareangngi siddi, insya Allah engka matu lisu 10. Tidak lama kemudian, depa napaja sibici-bici tamue, makkeda tassipolota, tappa engka manaha to menre bawa roti. Makkeda tabe idi yaseng Rabi'ah, makkeda iya, iyana, nasa tabe engka he pabbereta e. Nah, suroka puakku bawangi roti. Makkeda Rabi'ah, siaga isenna ndi? Tabilangi jolo, nasai aserami puang, nasai tania rotiku itu ndi. Makkeda Rabi'ah, tania rotiku. Makkeda to bawangi de, manessa to idi naseng, makkeda bolana Rabi'ah, nasa cocok ni, iya ko aserami ndi de walai. Makkeda pabbawa roti, magi de tale ko aserami. Nasau aseng makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi mabbere ciddi, selai 10 naserami tu. Makkeda to mabbawai taddampoika pura wanre ciddi. Makkeda Rabi'ah, oh, denre batabaui. Saking yakinnya Rabi'ah dengan janji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuma perlu diluruskan, wedding tu jaji nangnge tello tabbareang, de namuttala tello lisu. Wedding jaji addisi-disingeng naringi Puang Allah Ta'ala. Wedding jaji to massumbang 10 sebbu, 20 sebbu, aga nawalakengi Puang Allah Ta'ala. Wedding jaji anakta nariang kesuksesan Puang Allah Ta'ala. Wedding jaji insya Allah engka lasatta ro maladde bennengngi buraiwi, lebbi pi nilainna pole ko passidekkata. Saya ini sudah, apa namanya, ketemu, ini, apa namanya, nyata, bukan cerita. Loka Makassar, lo ke rumah sakit, ternyata suaminya ibu ini dia dikirim dari Namlea, dari Namlea dibawa ke Makassar. Sampai di Makassar divonis harus cuci darah besok. Harus cuci darah. Apa yang terjadi? Magi nengka ero manittunna iyaro tauwe, manittunna, massui siruntui saba'na. Makkeda iyaro saba'na, "Ih, niga to tama rumah sakit?" Makkeda, "Matuakku." "Magi memangngi?" "Naseng melo cuci darah baja." Makkeda saba'na, "Ko wedding indi naseng aja jolo cuci darah." Kenapa na pada goreng kene? "Sekarang kau cari daun Majapahit." Jadi tuli maccurita ni rebu makkeda daun Majapahit, tuli pusa tokka, yaseng daun Majapahit, iya. La dobbila. Masiri tokka makkutanangi makkeda, maka tau ni sesangnge daun Majapahit. Metta maniro nange kan, oh, daun Majapahit itu daun bila. Itu naseng ibu passero tomatoa riolo. Di apa itu? Kene, ambil daunnya tujuh lembar, terus kau rebus, kasih minum. Napinungeng ero matuanna. Sampai malam itu datang dokter cek kembali, ternyata ada perubahan. Sampai takkajanna dokter, "Kenapa tagoreng?" Makanya saya kasih minum seperti ini, Dok. Kayak coba lanjutkan dulu itu. Kasih minum sampai besok, sampai 2 hari, keppi ajena. Yang tadinya bengkak, buruk, makkeppi ni. Kurang lebih 1 minggu di rumah sakit, dokter putuskan tidak jadi dicuci darah. Kenapa? Alhamdulillah, kembali ke kampungnya. Sampai saya datang, saya tanya istrinya, "Ibu ini mungkin punya amalan yang luar biasa." Apa jawabannya istrinya? "Tabe Ustaz, iya naseng setiap pagi saya duduk di depan rumahku menunggu anak-anak yang tidak mampu mau pergi sekolah." Iya, utajeng metto naseng Ustaz, ko engka anak-anak kalau, "Oh, mapeddi kasi, de na mampu, iya. Sini nak, sini saya kasih uang." Itu setiap pagi saya lakukan. Saya bilang, "Inilah berkahnya sedekah, Allah menyembuhkan." Makkeda Nabitta, "Dawu mardakum bis sadaqah." Buraiwi lasammu nasaba sidekka. Ini saya yakin. Bagaimana dengan peringatan Maulid? Oh, di mau kata masih dekat peringatan Maulid? Boleh sekali. Ibnu Taimiyah mengatakan, ketika ada peringatan seperti ini, dalamnya ada sedekah, di dalamnya ada baca Quran, di dalamnya ada dakwah, maka dia mendapatkan pahala yang sangat besar. Ibnu Taimiyah yang mengatakan begitu. Silakan buka bukunya Ustaz Abdul Somad. Iya. Sekarang ini ada banyak menentang Maulid. Siruntuk ko Bendoro, napodangan, nasaba mega toni je sala-sala makkukkue sase na sellengi, aga-agana sala-sala Ustaz. Nasaba maneng ka naseng ero maulid maka jadi tati mallaga tello, adakku taddampeng ka Ustaz, macenne ka mammaulu de na kuruntu tu mallaga tello. Nasaba maneng ka adakku makkedammi tau esa. Podangi ero Ustaz ka makkedammi tau esa. I macenne ka adakku mammaulu. I de na kuruntu tu sijagguru gara-gara tello. Malawi ta ko cappu isa na burai de ka jampangi burai. Iya, kalalo nengka pa pole mammaulu, taddampengeng ka iye. Nappa nengka peringatan maulid, degaga gesse-gesse tello lettu subuh. Itu mateppe tu kapang. Sampai-sampai wettu ero ko Belawa, Belawa Lotang, mattengngangngi mabbere sambutan kepala desae, saya juga ceramah sebelumnya, nappa Pak Desa menre sambutan, mattengngangngi massambutang, mate lampu, pereppa bosi loppo maladde angingnge. Madde mana tau, diga jampangi tello. Makkeda paccama, to madde sa kabato madde na. Lettu na boleh na telepon panitia ke desa, pekko ni ampello na. Alaku asidakka bande ko tu. Kada we diga jampangi tello. Jangan lupa ini mari kita mari gaga, insya Allah. Ini kan bos kan sini teman-teman malebbi kengke hadere sampai-sampai makkeda si purane ronang kada jadi dena kataruntu te malaga aku dena ka makkedami tau. Kade bahasanana naseng barasanji, ka magi barasanji Ustaz. Nasemaka jai-jai ri tau barasanji tau engka tete marukka. Makkeda katabi Ustaz, tania tu barasanji pole sala-sala ko makkero, iyemiro to marukkai sala. Iyanaro tu jate di Ustaz, loki maccarama podangi tau makkeda iya ko mabbarasanji tau ammekkoki, iya ko tengkalingai asenna Nabitte rampe ko mabbarasanji, jawablah dengan salawat, tania patu barakka talolongeng itu. Iya, bahkan ada yang sampai tadi ambil air, dia buka tutupnya, naukka pa tutupnya ro wae, ya, supaya bos kalian tamai ro barakka'na salawat. Insya Allah, air itu tabe sekedar informasi, makkeda iya tu wae marengkalinga. Air itu mendengar. Saya 3 hari, apa namanya, di Jawa itu, waktu nalena saya Mansur, saya ikuti pelatihan tentang air. Saya baru tahu juga dulu itu, maka ternyata itu wae mendengar, punya reaksi baik ketika mendengarkan sesuatu yang baik-baik. Dan itu yang penting itu materi olo, iya ko malase anakna, ternyata pabidangi ni ngerang. Ya apa di mopa diwettangi, telepongi bidangi nak. Iya to matoae, iya ko tappa paddiwettang kena nak ringa wae. Naseppu-seppu mi ro wae, Allahumma shalli ala Muhammad, bacangi Fatihah, insya Allah mabbarakkai. Itu. Jadi air itu semakin lama mendengarkan bacaan Quran, semakin banyak berkahnya. Kenapa air Zam-Zam berkahnya luar biasa? Itu wae Zam-Zam ini yang barakka. De namo nengka napettu tau ya sidne ro wae Zam-Zam itu mattau apa? Aga nabaca, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar." Iya mana tu napaja mappisau ke rumah, aga senna, tau apa, engka mani la corona. La corona nama tu papettu, te mattau apa? I, waktu naloka mendampingi jamaah umrah, jamaah haji, insya Allah, alhamdulillah, Maderri makkedaka, meka lo sebelussu, bara makurang-kurangi tau. Wi, engka maneng tiro makkeda makurang-kurang tau, to siruntusi. Kala engka maneng sikoha nasei, makkedaka makurang-kurang tau iko engka sikoha. Ini sekali de nakenapa tu tau, makanya kenapa Zam-Zam itu berkahnya luar biasa. Di samping memang air mujizat, ya, air yang ajaib, di samping itu selalu mendengarkan bacaan-bacaan zikir. Insya Allah. Jadi tacoba-coba ni matu ko engka anakta betta-betta, ambil air, bacakan Fatihah 41 kali. Iya. Tabe ya. Tania rumah kena Fatihah, Fatihah, Fatihah. Tidak ku aro. Maka dagang maki masingkat ni ko makker de. Bacangi suratul Fatihah, alhamdulillah tu cappa de na metta. Ko perlu ni tetongi sampaja jo dua rekang. Setelah itu ambil airnya, bacakan Fatihah 41 kali. Niatkan untuk anaknya, insya Allah. Ko engka anakta betta-betta tapi nunggu. Saya yakin. Iya. Iya ko, tuna ko aga senna daerah Papua, nasetanya aja anakku betta ya Ustaz, lakkaiku. Kamana kena semamule kedo. Maka jadi aga napa aga baca-baca selingkuh itu, aku diga apa doang selingkuh di bisa. Iya, bako boleh dah. Boro bandi wae bacakan Fatihah 41 kali, niatkan insya Allah. Iya, na sini teman-teman lebih ke. Nah, kembali kepada persoalan, makkeda iya tu massidekkae, pada-pada yennangnge mengkaki adakan sedekah peringatan Maulid, saya yakin de talisu ri pammasena Puangnge sebelumna nasellengi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, jadi aja taragu. Kalau perlu peringatan Maulid selanjutnya, tahun berikut, mammagi-magi nalamperi umurutta Puang Allah Ta'ala, irappe si tahun berikut untuk peringatan Maulid lebih meriah daripada ini, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya, kenro to silolonge di malampe umuru'e, tabe. Nigi-nigi to tuli pakanjaki sisumpungenna padanna rupa tau, saya yakin insya Allah lamperi umurutta Puang Allah Ta'ala. Iya wita makkukkuwe engka metto wita tau tu nasappa melo sisala. Rogi ko sisalaki tabe. Sisalami bawa bali bolata. Jangankan makkeda otona namo pejjena de tu lelepai. Ko sisalaki mabbali bola to, tapi coba gare ko siama-amaki, wi maka kanja. Me kalau melli motoro sappo cocok ni ko na melli motoro iya melli helleng. Iya, bagitu itu jadi, makanya mako melo jokka, sappo to me jokka, kade, paccoka kadiga helle, kade, kamu helleku, cocok itu. Iya. Melli kulkas bali bolata, de tulle idi, idi na melli pabbuku esa. Ibukku ni ta 20, lo ni pappirru, lo di moga pappirru, masappo, iya poko matedda, mata 10 terus, cocok idi na tu jama, tu terru, iya papulla kulkas. Manyameng silele dalle iko to si, siama-amaki, insya Allah. Iya. Dan ingat Bapak Ibu yang hadir, tabe. Puang Allah Ta'ala lagi mannessa-nessa narampe ri lalenna ayae. Aga naseng sining tomatoa bikingngi Puang Allah Ta'ala? Makkedai Allah Subhanahu wa Ta'ala, seandainya engkau dipanggil orang tuamu, seandainya orang tuamu mengajak untuk mendoakan aku, kata Allah. Iya, engka tu konna Korang ero. Seandainya naseng nobbikku tomatoatta lo padduaka. Lo padduaka naseng, aga de gaga paddissengemmu rekkoro. Apakah kau tidak memiliki ilmu tentang itu? Iya. Sampai makkeda Puang Allah Ta'ala, aja muaccuri iyaro gau'na, tapi wa sahibhuma fid dunya ma'rufa, nike tette'i mupakanjaki assisumpungemmu ko lino, naseng Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala, mannessa-nessa ero tomatoa makkeda, iyako lobbiki tomatoatta lo padduaka. Lobbiki lo padduaka, iya, musyrik, ini ayat. Makkeda Puang Allah Ta'ala, aja muaccuri iyaro gau'na ro, naiyakia tette'i mupakanjaki assisumpungemmu lao ri tomatoammu. Iya wita makkukkuewe hanya beda paham, engka nasisala siba tomatoanna. Tomatoanna mabbarasanji, nabombe'i. Iya, mertuanya lo mammaulu, nabombe'i. Nauzubillah min zalik. Sampai-sampai nabombe tomatoanna, nasakar tomatoanna gara-gara paham. Apakah seperti ini ajaran Rasulullah? Tidak, Bapak Ibu, ya. Iya. Jadi de itu isengnge, ai salah sampai Puang Allah Ta'ala sini teman rampe toi, sifat-sifatna ro Nabitta, bahkan orang-orang yang bersama Rasulullah di dalam surah Al-Fath ayat 29, Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu. Muhammad itu utusan Allah, walladzina ma'ahu, dan orang-orang yang bersamanya. Siapa itu? Asyidda'u 'alal kuffar, ruhama'u bainahum. Rasulullah itu, orang-orang yang bersama Rasulullah adalah tegas dalam kekafiran, tapi tetap perbaiki hubungan sesama. Mereka tegas, tapi de' namelo sisala-sala Nabitta tu. Waleki cidi contoh, engka-engka Nabitta tudang-tudang ilalenna masigi sibawa sahabat e, tappa engka Arab Badui tama teme. Teme ro Arab ero, Arab Badui. Iyaro sahabat e makkere-kere ni mita iyaro nangnge ero, melo ni lo berdiri, makkeda Nabitta, "Aja mulellungi, apa sangi jolo teme." Pabennengngi nalellungi, tattala-tala temena. Pura bani teme nasuro molli, kade kimi jolo ndi ko. Magi ro, kade, masigi ndi ya, dina weddikki teme, pa yollo di massempajang iye. Oh, iye, lisuni, lisuni. Itu de' namacai Nabitta. Mereka tegas, tapi de' namacai, tetap pakanyaki semua, de' namelo Nabitta sala-sala tau. Pada akhirnya masuk nangnge Arab Badui ini sampai di luar, ternyata turun hidayah, kembali menyatakan diri masuk Islam. Jadi itu yasengnge ampe kedo, Bapak Ibu yang hadir, penting. Sedangkan wita tabe, namo tania selleng ko makanja ampena, maladde tu disanjung. Ketongeng itu tania selleng, tapi luar biasa ampena. Namo selleng ko kurang ajar, samanna de' gaga engkana riolo. Ini penting. Makanya Rasulullah disanjung oleh Allah bukan karena persoalan ibadahnya, tapi Rasulullah disanjung, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Idi'na Muhammad, coppo'na ki to makanja sifat. Tania tu ibadahna Nabitta isanjung ko korangnge, tapi apanya? Akhlaknya. Ini penting. Nah, iya wita makkukkuewe, maderri ko irita batena massempajang luar biasa, tapi kurang ajaran luar biasa to. Iya. Lalu yolo to massempajangnge de' natabe-tabe. Iya. De' napokoi itu dia guru ko pesantren, Pak. Asal lalo ki yolo nanti, apalagi ko yolo to pura massempajang. Iya. Ipakkoi napagguruangi guru te, termasuk guru te presiden itu. Napagguruangi rumah matabe-tabe. Itu luar biasa nilainya. Dan ini tabe saya perlu luruskan. Menundukkan, membungkukkan badan begini dengan tabe, ini bukan bagian menyembah orang. Bukan menyembah, bedakan memuliakan, bedakan menghargai, bedakan menghormati, bedakan menyembah. Ini perlu perhatikan. Ini yasengnge ampe kedo. Ini nagambarkan mana lima Nabitta, so, lalu sini tonton bikin gitu, lalu sampai ampe kedo. Iya. Jadi perlu ipakanyaki sumpungetta iya. Jadi, iyatu Nabitta, to engkai sibawa Nabitta, tegas dalam kekafiran. Tapi tetap ruhama'u bainahum, tetap berkasih sayang sesamanya. Tabe, makanya yakko engka maksiat, engka teruntuk ko tu ita, aga senna, anu masalah akkamparaki, Pak. Iya, pokok pura tamparang, alena mani. Apa iya wita makkukkuewe samanna mancaji bali tokki ji ko to makkamparang. Iya, samanna to mancaji bali to, iya pale ko tasedding makkeda mancaji bali mi ko to makkamparang, iya we. Iya lo dongeng toni, ha. Iya, apa iya jero wita kekurangatta makkukkuewe, kita lebih banyak mendoakan orang yang baik jadi baik, tapi terkadang kita tidak mau mendoakan orang yang tidak baik menjadi baik. Inilah kekurangan kita. Iruntu tauwe minum-minum naseng, neraka maneng. Iya, bahkan makkukkuewe, terutama na masigi massempajang, ya semupi ise neraka. Tuh. Iya tosi ko engka to teruntu minum-minum, mabo-mabo, pada pura apa, tette 12 kingare ka pole mammotoro bettiro, tette 12 dapa. Macawe pole ko bolae, dua-dua, witetai makkatenni botolo, jadi au standar motoroku leppanga, tappa nabawai motoro na lo munri makkue. Laku magi tu, nasa cedde mi, Ustaz. Ka jolo je, mamaku tana magai, nasa de cedde mi panas. Ka bakko je, inung mato ki wa bicara mato ah. Kade de Ustaz, ka magi memang ije na to minung naseng yale pabbura. Daku pabbura ga? Naseng pabbura pappalancar teme. Jadi upodangi makkeda ka mappettu-pettu memang ki temeta. Nakkeda de Ustaz, ka de upodammi, bettuanna aja nembung patterru itu jama-jamammu tu. Iya, nasulangi ko tu, nasulangi ki. Kade iya Ustaz, insyaallah. Iya tu ko makanja matuki marengi tauwe pemahaman dengan cara bijaksana, saya yakin. Kalaupun tidak bisa menghentikan, tetap diterima dengan baik. Iya, jadi ko tu makkamparang aja ne berusaha samanna meloki pakasiri tau. Aja. Iya, nappagurung maneng agamata itu alena Nabitta sendiri, Bapak Ibu yang hadir, engka tomatoa majjenne, sala-salangi batena majjenne ero tomatoae, de na langsung Nabitta taguri. Apa nisseng makkeda kuwamparangngi pasti macai. De tasalai tomatoae, Pak. Menrelengi pudangi lengi nengkalinga. Iya, merongo tersinggung. Apalagi ko bangsa naku ya tomatoa pudangi makassara bateke, anak-anakmu atu. Seumpamanya, imegangi peddi wanre na iko, seumpamanya. Iyaro Nabitta naperhatikan iyaro tomatoae, pekko carana mamparangi, nolli Sayyidina Ali. Ali, ke. Engkaro tomatoa, iya ko majjenne i baja, addeppeki majjenne ko sideppena. Kede iye, jaji ro Ali natajangi. Sekalinna kede ro tomatoa majjenne, lari toni Sayyidina Ali majjenne, seakan-akan meppitangi ro tomatoa. Ternyata tomatoa iyewe naperhatikangi carana Ali majjenne. Mappikkiri tomatoa makkede, "Magi de napada-pada caraku Ali majjenne. Iya garo sala-salang alena ga?" Te makkede, "De na mungkin Ali sala-salang, apa alena macawe okko Nabitta." Pada akhirnya orang tua ini mengikuti cara berwudunya Sayyidina Ali, de nisseng alena ko ipagguru. Itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya. Engka to nengka Nabitta situdangi sahabat e, tappa engka mettu moni. Yo. Nengkalinga mato Nabitta ro wettu e, tapi seakan-akan Nabitta najje temmangkalingai, pura maccarama Nabitta napodangi sahabat makkeda makkukkuewe, tapada massumana majjenne. Massumana majjenne, jaji de'ga missengka niga mettu. Itulah Rasulullah menjaga perasaannya orang, Bapak yang hadir. Iya. Sampai-sampai wettukku massikola ko pesantren, engka guruku yaseng Doktorandus Saripin Ali, nappagguruangngi gurutta makkeda, "Mbo, engka ampe-ampe mudah-mudahan naseng mulle magasenna pagaui. Iya ko engka tau lalo sideppeta aja lalo mucawa-cawa. Battana ko engka tau lalo aja mucawa, perrengngi cawamu ko engka tau mellalo. Mage naseng ammani hatemu cawa-cawai. Aja lalo muammiccu ri wettu engkana tau lalo sideppeta. Mage naseng ammani hatemu ammiccu." Itulah akhlak sebenarnya, sekalian. Jadi di pesantren kita itu sangat, Bapak Ibu yang hadir, memperhatikan adab, akhlaknya anak-anak. Iya. Saya tabe selaku pimpinan Yayasan Pendidikan Tahfizul Quran di Pajalele Massepe, anak-anak ta koro, saya utamakan itu ada, Pak. Makkeda, "Nak, namo tapala 30 geso, iya ko degaga pangampe kedo makanja'e, Nak, degangkan den 30 geso." Iya, magai, itu sebenarnya korangnge isenna ampe kedona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini penting. Nah, itu pagguru nata, makkampe kedo madeceng. Iya. Nah, jadi, iya ko engka anu masalah aja lalo takkamparang. Magai, yakkitaurengngi narekko polei musibae, namo idi to temmarigaga itu maccotoki masalah. Saya minta maaf ini. Apa iya ko dibiarkan di maksiat, napole anna Puang Allah Ta'ala, namo idi to temmarigaga maccotoki masalah. Iya. Oreki contoh. Biasa manengngi kapang tu mabbuno bere-bere. Nah, iyaro biasa wita ko engka tona to bere-bere. Nite nasala iya bere-bere lupu matuai. Napecca ji. Nappa nasappa asirenna sala engka asirenna arenga minyak tanah. Nabolo maneng iro temmarigagae. Oh, inaro ciddi nangi mapecca mattoe. Makkeda magi muni ro ciddi munu teru sibanna sa, aga sibanna de nampara makkeda aja muni, ko tu biti tau. Pala ko makkeda aja muni, ko tu biti tentara itu. Gaga. Ambil minyak tanah disiram semua. Coba, anu de namarigaga masih nakamuno manna, iyami ro ciddi matoa. Ini akkalibarakenna Bapak Ibu yang hadir. Tapi de marigaga ko engka melo munu bere-berewe, yang penting bukan dengan cara membakar api. Saya ingatkan semua yang hadir. Aja lalo gaga mpune bere-bere dengan cara apa? Membakar dengan api. Mala iyaro dokkaluku, manyameng muita ro, mala dokkaluku nappa narare maneng ero, tuttung ero, lettu ko serena. Tidak boleh. Silakan bunuh dengan catatan jangan dibakar dengan api. Kenapa? Api itu hanya dipersiapkan untuk manusia nanti di neraka. Iya, bahasanya matunu balewe, bahaya itu. Ah, depa je nalettu, depa nalettu. De nawedding tauwe tunu balewe tuo-tuo. Ah, matikan dulu, betulna bunuh dulu, dibunuh dulu itu ikannya, baru dibakar. Engka tau maderri napoji nasemmita ko malunra gare ko tuo-tuo natunu, ah, tidak boleh sekali. Itu namanya menyiksa hewan. Tak boleh. Jadi ko to mattunu bale, yunoi jolo. Iya, saya yakin namo de natuo-tuo itu tu malunra to, yang penting tena bale benro. Itu. Selanjutnya kita pindah, Bapak Ibu sekalian, sini teman-teman lebih ke hadir. Jadi ruhamau bainahum tarahum rukkaan sujada. To engke sibawa Nabitta naseng Puang Allah Ta'ala mita ruku nennia suju untuk lellungi riona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tarahum rukkaan yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana. Tabe, marruku, massempajang, lellungi riona Puang Allah Ta'ala. Engka mamo pekasi de nassempajang, Pak, tabe, minta maaf. Ajakkammaha maulu ni nataro ammaulukeng, depa tassempajang. Iye perlu ni, Pak. Iyatu sempajangnge, iyatu matu pertama kali diperiksa di akhirat. Bukan yang banyak modalnya. Oh, haji plus ki, idi na yolo. De nakkoro, oh, engka sia-sia melakukan haji plus e, haji purada, we mege gong kosokna iye. Lo yolo ni tama suruga. Tania, tapi aga pariksa jolo, tania sekka, tania puasa, tania haji dan sebagainya. Yang diperiksa pertama adalah as-shalah. Sempajatta ki, sempajatta. Ajimu kaya, Puang. Tania aji tu aji, sappa-sappa, sempajatta jolo, aji purada ka, mo aji aga. Apa engka to runtu, Pak, mangoto ka pole Makassar, tudang monri ka. Magi nengka iyaro nange Ibu Aji, Ibu Aji pole Mekah. Nacuritangngi sanna otoe makkeda iya naseng di dewa sempajang tapi sipakku pakanjaki. Wih. Degaga mette. Makkeda engka naseng bali bolaku passapake, doe pabbelleang. Napau makkoro, Pak, tabe. Napaunna makkeda passapari, adakku, "Ai, itu sikampung je, je tau iye." Apa iya wettu ero, passapari okko mi Sidrap, monri meni tu naccio Soppe sibawa Wajo, pa sibawa Pinrang. Iye, jadi makkeda si, engka to naseng bali bolaku, rajin mabbere jama, tapi ndo, maka ja sipa'na. Iya naseng di mangokkewe, dewa sempajang tapi sipakku bawa pakanjaki. Woi, tappa mette ka pole monri, laku taddampengeng ka, Bu Aji. Wih, gini nasa, wah, engka pole toi monri. Maka mako memang ko to biccu, berarti ki dene rita. Iya, aku tia tu pula memang ini di to biccu ya. Akhirnya tu ko to biccu aja mace ko dene ita kita weh. Yang kedua, marommo ki tu pandang-pandang ente ko to biccu. Iya. Engka nangka ko Madinah masigi e. Situdangnga ero bapak e, natanai ka naseng haji. Ka haji. Kede haji apa? Nako haji plus. Naseng, apa usahanya? Napodangnga makkeda, apa usahanya sampai bisa haji plus? Ati kilala napandang ente sikasa itu. Podangngi makkeda, ka tidak ada ji usahaku, Pak Haji. Jadi kenapa boleh bisa pergi haji plus lagi? Nah, plus itu mahal. Saya bilang, tabe, saya tidak punya usaha, tapi diminta mendampingi haji plus. Oh. Mallibunna timunna makkeda, oh, adakku, manrasa no. Makkote aku to biccu, Pak. Jadi, walanjut cerita nang iya ibu e makkeda, magi memang indi makkeda ka tabe, sabanna adakku idi massempajaki Bu Aji, dena aja cio kanjaki. Kede pekko iya sa ka makanja di sipatta. Sabanna massempajang toni dua makanja. Tappa makkeda ri Bu Aji, de metto rumbu galala de tu massempajang. Adakku lettu makkukue massikola mopa, makkulia ka makkukue S2, adakku Bu Aji. Depa nengka runtui gurutta makkeda nigi-nigi tau makanja sipa'na paja massempajang. De nengka. Makkedami gurutta, pakanjakiwi sempajatta nawedding makanja sipa'ta. Gurutta ro. Iya, jadi kongka makkeda, namo de na makanja sipa, mo de to massempajang penting makanja sipa. Ini keliru besar, Bapak Ibu yang hadir. Iya, madari tongke pada makkeda maja di massempajang na saya, dia kan mitai. Iya. Bicara kapere maneng. Iya. Itu paji gana satu mati lisu maccurita makkeda maga sari monri adakku. Iya nero mutajang lisu maccuritaki to matewe, de no massempajang musojo. Makkeda pekko iya saka kayo tatajang maccurita de na cocok. Maga je dakku ditassempajang, na magala moki mappuasa. Makkedami tu naseng misseng rahasiana, aku aga rahasiana, naseng iya puasa endi, iya nagenna siula lettu'i. Ka magi pile sempajang, iya sappa cau ka iya apa cia apa aja. Asesso, benni-benni, subuh-subuh. Wih, upana pinasa, pajero, adakku gampang momo mako ko miki paja. Kedai ko rega dakku assuri sellengnge. Nasa dia nama dia assuri agamata nasa, kai pale ko ciaki massuri sellengnge, gampang mo atu kedai aga atinro terruki. Iya, yaregi macajiana terruki. De itu nakenna ki kewajiban. Iya. Sampai-sampai yang hadir, ini yang kadang banyak kita temukan, tabe minta maaf. Iya ko taruntu ibaja sangadie tauwe maccurita pada-pada iya aja lalo tapalaba, de tamette-mette. Itu namanya membiarkan maksiat. Maderring ka tau lo tudang-tudang ko bolondangnge. 10 sibawa, engka mette makkoro, engka metoki wedding mette, de na mette. Mitauwi mette kede aserai sibawa. Atte mukki. Itu. Pada-pada ni ranggo te kesiro. Okko bali bolaku, pole-pole makkutana nassa-nassa moga je rombo sempajakku, Ustaz, tette eppa wa sempajang subuh. Maka mana kata teppa, naseng to melo mami. Apa dangaro? Almarhum ni kasi ero pamela da. Maka dega na coco, to mangoto pakende narapi tu sempajang tolle pa naseng mawatang, ka magi watana naseng. Aseppulo ka sibawa aserani nassempajang lolo sapiri. Ka maneng kada sai, pura ciceng coba-coba ustaz, kade pale pakajolo massempajang mennai. Tamani subue. Mette maneng ero aserai mabborong. Makkeda, "He, aja muja mutalliwa-liwa, muliweng ame suruga." Aku rasa podangnga, engka to podangnga makkeda, "Ko wite nasaba de tamassempajang, mapa tu taccedde mi muala ko loko majjala." Megangngi wala ya dewa sempajang, mega wala. We, cau ka nasa, asera borong ae. Jadi wale rippe'na, lebbi massempajang tette empae. Lo podangnga dakku de nessa. Kali pikku ni pila cala, aku idi bani, talabbira gameng ini sempajangnge. Nasawa aja situ nasa. Kayak ini, ini kan juga banyak sekali. Jadi tabe maraja sini toto bingge tadi. Iya sempajangnge, mupekko rejinna jama-jamangnge, aja lalo tellai sempajatta. Kalau perlu anakta, pendidikan yang pertama dulu diutamakan adalah sholatnya dulu. Munri mi mappuasana. Iyanaro engka tau, Bu, kira-kira riolo maladde'i narejjingeng puasana anakna. Oto ko manre subuh. Ko de manre subuh, de lako jaju. Jadi moto kasi. Kalamanna itimpu matinro. Anre ko, subuh supaya. Maka senna mappuasa. Pura matu manre subuh, lo matinro. Iyana matu maloppoi, magala mappuasa, de nassempajang. Iya, jadi meka pulaki makkeda tabe gere. Tasapparengnga gere na passempajang de nappuasa. Wedding situngka tapi ciddi duami, tapi iya ko pappuasa de nassempajang mega tu. Tania anak-anak to matoa. Rajin mappuasa pokokna de je gadella, taro nasa sipagalilu pa nasa ku puasamu, iyaro bawa ko sempajang cauka je. Ini banyak terjadi. Makanya anak-anak itu saya minta maaf dengan sangat, ko weddingngi sempajanna jolo tapakanjaki. Iya namakanja sempajanna wijatta, de tasuri mappuasa nappuasa. Ini penting. Makanya saya dulu di pesantren, waktu menjabat sebagai kepala sekolah di DA Salman, tidak ada yang saya perhatikan periksa di pagi hari kecuali sholatnya dulu anak-anak. Yo poda metto guru e, niga mappapel, matu, makkeda iya ustaz, coba periksa sholatnya dulu, monri pero lenge, sempajanna jolo, kada pekko saka, nigi-nigi de nassempajang taroangnga. Jadi mana kau saka taroangnga de nassempajang? Wih, melo tak 20? Iya, maka tenni na bak badak, maka de naik bak basiki. Daku made talo, magi to melanggar, nasedelo sempajang ustaz nangi subuh magi matinro ka ustaz, jadi nasabak baka. Alena makkeda babbaka, ini pakangajaki pakai tampule. Iya babbani, bismillahirrahmanirrahim, nasrun minallah, fathun qarib, wa basyiril mu'minin. Upaseppani, ui. Tahu makkeda, ui, mapeddi ustaz. Isenna nangi pura manengi babba, pura istirahat tau, engka lo malaporo. Ustaz, melo tokai babba. Ka magi naseddi tu bola supaya subuh. Ka magi pena kami ki babba nasaba barakkana. Jadi meka poda manaki makkeda itu kelebihanna pesantrengnge, nomoro siddi barakka'e, nomoro dua paddissengeng. Iya barakka'e, Bu, babbana mi bawa panrita itu barakka. Iya, makanya saya kasih tahu teman-teman, dia ko mabbabbaki aja lalo nene baca bismillah. Nigi-nigi mabbabba na de bismillah, napassu tu massu. Tapi ko baca mai bismillah, saya yakin ada berkahnya. Ini penting. Makanya maderring kapusa. Makkeda la sassikolanga biasa ero ko pesantren mana ke matanre pangkat na bili-bili minasa biasa ero. Makkeda ka de na jinne barakka apa marepe babba. Itu maderri ki pusa tu selama jadi camat. De tania apa camat wasan. Mana kena sama? Ini contoh, wih, mana kena sama jadi tentara, mancaji ustaz sih. Nah, bangun-bangun minasa biasa ero, nih yang mancaji biasa. Ternyata makkero Bapak sekalian. Ya ko pusani, nasai maripa memang i babba ko gurutta, jadi mega barakka nalolongeng. Ini penting mau bilang tadi makkeda cawa-cawa sini teman-teman lebih. Jadi tabe iya. Yang selanjutnya, nasambungi ayatna Puang Allah Ta'ala, selain tarahum rukka'a, yabtaguna fadlan minallah wa ridwana, simahum fi wujuhihim min asari sujud. Tabe, iya tau sibawai Nabitta, ada simahum fi wujuhihim min asari sujud. Ada tanda pada mukanya sebagai bekas dari sujudnya. Tabe, tingkalinga mua. Engka tanra-tanra ri tappana, tanra-tanra ri tappana, de nakkeda Puang Allah Ta'ala, tanra-tanra ko linrona, tania. Seandainya makkeda Puang Allah Ta'ala, simahum fi jabhatin min asari sujud, berarti yang dimaksud di situ adalah jidat. Ini perlu saya luruskan nih. Alena gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar. Makanya saya berikan pemahaman, saya luruskan ini karena banyak katanya itu menerjemahkan, menafsirkan bahwa yang dimaksud simahum fi wujuhihim, naseng iyaro mabolongnge ko linroe, taddua tellu, tania iyatu. Inaro yang maderri kahera makuke, nappa muji massempajang, maka tappa mabolong. Takko ditukar, naggegerangi. Makanya saya luruskan ini. Tania itu yang dimaksud sampai-sampai ketemu kabar mabangga-banggakan ero mabolong dan sebagainya, sampai dia tunjuk-tunjuk ini bekas sujud. Bukan itu yang dimaksud oleh Allah, kata guru kita. Seandainya ro namaksud Puang Allah Ta'ala, makkeda di dalam ayat, simahum fi jabhatin. Iya sengnge jabhatin, iya asenna iya linro jabhatun. Bahasa Arabna iya jida jabhatun. Tapi makkedami simahum fi wujuhihim. Nakenna maneng iyaro sininna iya tanda tappae. Aga nakenna koro? Ada tanda pada mukanya, termasuk mulutnya berbicara sopan, santun. Magai barakka'na min asaris sujud. Tappana, dena, tuli berseri-seri. Terus iya ko siruntu'i makanja micawa-cawa. Iyaro pakkitanna suramangana makanja iya masidupa-dupa. Magai simahum fi wujuhihim min asaris sujud. Ini perlu saya luruskan. Olehnya itu, sini tu mata malebbiking kajere. Mudah-mudahan padangkaki aga tona sepacca manange. Sebagai intinya adalah aja lalo ki gaga salah-salah. Akkamma engka sitittire bali bolana gara-gara baleho, tulle moga titti 5 taung. Pangka bali bolaku malaporo aja no puasenna. Makkeda dewi sebali bolaku, Ustaz, lai biasa sitinro-tinro kala masigi masuk bere jama. Ya ko siduppa ka mecawa-cawa, mare gina se Ustaz, namo melo na mewa kasi tinro itu. Pusing anasa pikkiriki makkeda maji nangka bali bolaku makkoro na, de to nangka warigagi kasi, wasapari nasangaleku. Lisu mana pole masigi naseng Ustaz, utanga balehoe, utanga te balehona ka, iya nappa titti bali bolaku. Dena pada-pada gambara'e. Itu, ini penting Bapak yang hadir. Aja kamma sisala-sala, hanya beda ini pilihan, jangan. Iya. Degaga tasaro, degaga. Denre upalaki makkeda, kapa tu sisala-sala tu, mabele barakka'e, mabele dalle'e, monco umuru'e. Iya. Makanya, Pak, maderri kasi anak muda koro yolo bola, ko nita ka massu, pakkue, tappa gora anak muda koro yolo bola. Kendo, Ustaz. Aku benteng. Masa tellu. Alaku kong kamu lareng atau? Jadi biasa ko pole ka mammaulu, Pak. Warengi kasi tasi panteng koro anak muda e. Woi, cappu, Pak. Mudi ka santana aja cappu tu. Pangka tu ji mita bawa sokko, ai. Mari miji na bawa. Sokko rakko. Melo lisu matu, sokko bolo nasappa. Wah, ini keliru ini. Jadi warengi kasi okoro, alhamdulillah, pammasena Puang Allah Ta'ala. Termasuk ero anak muda koro meneri ko tudang-tudangi, nasambil tajanga, najaga toi bolae. Najagai warang-parangnge, bakka ko depa natama motoro'e, nilawi goncinna ke. Igi goncinna motoro sase me patama, menteri ke sana mude patama lalo motoro. Ternyata ino nakenna nigi-nigi to pakanjaki sumpungenna, disageniangngi dalle dari Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita semua dapat ini, ada keberkahan dalam hidup, barakka'na peringatan Maulid. Insya Allah ilolongengngi sagenangnge dalle'e dalam periti umurta Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian saya akhiri dengan ucapan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.